Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan menunjukkan cara merubah tulisan menjadi suara menggunakan aplikasi ini ya, TTSReader. Kalian bisa mendownloadnya melalui link deskripsi atau Play Store. Kalau sudah, kalian buka. Jika ada perizinan, kalian izinkan. Tampilannya akan seperti ini. Langsung saja saya coba menulis nih ya. Kalau sudah, kita play. Kita ubah dulu untuk bahasanya. Pilih garis 3. Set language. Ini kalian ubah untuk bahasanya ya. Di sini ada banyak. Saya ubah ke bahasa Indonesia. Indonesia pun tadi pilihannya juga ada banyak ya. Sekarang coba kita putar. Selamat datang di channel saya. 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 Seperti itu ya. Untuk menyimpan, kalian tekan gambar musik ini. Kalau sudah, kembali kita lihat di file manager. Penyimpanan internal. Lalu cari TTSReader. Nah, ini ya. Kita coba putar. Selamat datang di channel saya. Seperti itu. Ini formatnya sudah MP3. Oke, itu saja yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini. Ada kurang lebihnya,